Nabonchauvin Pakai Jesu minin salam kahin bol e. Van masai kitepnau lockdown jeh in ina chelha thei tahih uvin, kei jong nakho kamu nom in, ajeh chu kaloipa Haopu Jalai Chajang hi sotna kanei hen ahitai. Kum iti chan Pathen na kitong ta, ihat lai jong hilou, themcha khat akivui nunga nakho kamu hun hi vangse kakisa lheh jeng. Naga mo nop toh Chajang kiti hi, hilai area mong mong hi thunom tah ahi. Khatvei jong Chingdai kahung kha tan, tuni chu ipi kati a lampi kahai a, Saikul langa kakikap tou jel a, kihetsah ta a, Utong lou jotna lampi lei khu, Sagolmang lei khat kikah lei, kilo akilo lhon jeh a chu confuse ta ahi. Tia hi phat tamtah lutna na lampi atol a, tol khao, tol tabang kahin jotna, nang chihna kahung mun ahi. Atah kei cha geltoh louva kalson hi aphatmo dan tunia jong chu experience khat ahi. Ina kahung kipat uva pat a chu, Eddie kan pai a chu, hoilai ho chu ita ta kadoh di dan ahi. Kihetsah ahi, aphatchom lou dan chu chu ahi. Tulai hi mi koma min program ana sem a tiu leu, mi tamtah hin program a chi chi hi angol a koi lai ta. Tu chunga hi Chajang a mi ngol ho le Pathen thusei ho la angol pen kisuhto di dan u ahi. Tulai a chu namu natom lou vai le min nei ho pau le chal khat tabang a koi ahi. Chajang ho kopi la kache le kamu katom lou jin, volunteer ho ni na kham uvin. Ibola namu natom lou ham tile, katom lou jeh a katom nge. Mo ya mo nung uncle apan adi pai. Eigi nottadi haptabana phei ta kabol u ahi. Ei ha ta. Golang a kilou jeh chang mo ya uncle ei ti. Kipa um lheh jengin, vannoi leiset a natna hibang hi lang lah a hi tuni chan geiya adammo lah a napan lou jong hi navangphatna hi, kei jong kahamphatna hi. Kei vang hi khatvei jang kakiging mo kha hih lai. Kaveng ho chu kate, kate akichat thei dan u khu ta. Gate kisana tah uva hin nakhut sanitize nan kibol ding, namu natom ding. Akhuti lou ahile, ka in a nalut thei lou ding ti jong atah lel lou. Ahile Pakai Jesu hung jongle lut thei lou ding ta chu. Aman le sanitize mang lou ding. Mask mang lou ding. Vannoi leiset a thilsoh ho hi kavet na le Pathen na khang a ngainom ding khat behseh um talou ahi. Sadar Hills mong mong jong hi, i Pathen hou ho jong hi Satan jong lungdong ahi. Aizawl ho ipi kilhem lhem dan, eiho sanga bol hoi jo hoi me tia. Ei limsah ta kamu ahi. Kakipana lentah chu, mi tamtah houin kai ngam talou jongle Chajang te hi nangol jiu ham, natahsan na ulit ji ham, khat sang sang uva hi tei tei. Ahiloule, bol ding bang umlou, houin te kikai hen ta nabol u jong apha thouvin. Kipa um kasa. Sairang a hi hapta masa chu kanei ahin, haosa, Saikul langa haosa ho kilolna nei uvin, khosunga mi thah kiti lut lou hel ding, gampam a kona mi hung lut lou ding ti chu kilolna nei uvin. Thangkhanphai a khun ating uvin koima lutsah pouve, hoipu program chu. Ahipoi kilou te Pathen phasah lou mai inte. Kei Pathen phasah ahi, Khouson phasah lou ahi. Ahilou lou je. Pathen phasah lou le bola keiho koma che uvin lang kipana thupha kasei u kati tam kati na. Sa, in season, out of season ati. Phat kijen pen lang kijen lou pen jong le. Pathen thu hi evangelist natong in Pathen thu sei sei jing in ati le. Adih tah sei ding a tu khang hi tulai tah dinmun hi Pathen thu a sei a sei ding phat e. Tua Jesu Christa jong kijadoh talou tai. Aneo a pat a len chan geiyin kon khat in corona virus ti lou. Corona virus ti lou. Mi jouse hi, hiche natna hi, atamjo na boipi ta. Boipi kham jong kasei. Ahi ka kasei le khat khat, "O papa ho, nan pha te na mai kha te." I mai pha in de. Ei, son na mai pha de jong, bu jong de kigo lou. Ka veng ho ven, na pao lim behseh, thip be nom e. A Pathen in eihu lou ahile chun, iti ba kun ahu jou dam. Tua eiho chihna le pilna kihu jou ding ahile, langkhat a sei ding a iti ba Pathen ngai kho. Tua hi Sadar Hills langa hi coronavirus sanga ho hi kaosi thu hi kiti. Kaosi ho chu virus hilou chu. Hiche ho loi khu paracetamol chang ni a kidoi hilou. Tua hi Sadar Hills langa hi coronavirus sanga kho chu kaosi thu, doi thu kiti ho hi tia sei kit ta. Golang khat in phone in bol in kang phu dila. Oi pu, Kangpokpi a nungah khat thi ding na kisai in, koi nahim tia adoh le kamin aphao tai ati. Golang koi lou pa min a chu Kaosi. Ama chun Kaosi kahe tilou, langa nungah nu adammo nu chun. Golang kahelou pa min a chu. Kiphong a. Phone in bol in kada behseh jeng a kham kham a kihat mo jong le, taona kimang jing, an ngol a kitao jing a. Pathen a ihinkho khat a kicha kikilan, ei ti dan a. Kahet lou kha kei Kaosi kahi ma. Boi, Satan in itia thutah asei kha a, nalungboi ham? Namin ipi ham kati le, amin chu asei. Chule kisei doh kei le melchih kha ve. Amin asei, namin chu Kaosi ahipoi, nanu le napan ngailutna nei tapoi. Satan in mi ijat atha hi, Satan min a atha lou e. Mihem min a manna toh e. Tua na khosunga minse ho vele chun, ipi a minse ham iti le, Satan in amanchah a minse hi. Jani lang chun upa khat in kipa thu ahin sei, Kangpokpi la. Oi pu, nathusei website a kana ngai in, kakipana lentah, tulai kahinpi le kakipapi khat nasei doh e ati. Ipi ham kati. Satan hi mihem panglouva imacha abol theilou thu chu ka sermon chu na ngai le nasatah a toh. Mi tamtah in Satan hi ipahcha. Nupi ho deh deh vang ahung tauve le gimnei a. Satan kipana ding tamtah asei doh e. Vo Pakai, nei panpi o, lhepna hat val e Hepa. Mi nan ka tho jou poi Pakai. Alo la me ti bang kit. Phat ding kati jongle, Pakai, phat ka jou mo mo poi, ta kap kit a lai. Chuteng le Satan in nasei kha e ti. Hia hi tu sung hi revival meeting ahi. Kisuhhalna meeting ahi. Halna kiti hi kimoh chan ahipoi. Thu khat ihet lou khat ihet na. Imu kha lou be khat imu a. Inei kha lou be khat inei teng le kihal jin. Golha ho ding ga kisei le. Doma nei kha lou be khat chun doma nei ding jan khovah kai imu lou. Amit phe ma ke. Khovah ke amit phe. Ipi jeh ham tile anei kha lou be khat anei jeh a chu kipah val a imu thei lou. Hiche jong chu halna ahi. Christmas laitah jong khu i-ol hen lai a. Jan phal ni adap adap hijongle, itoupi nu akisuai le, ito kivot kang lou. Tehse khat ito ai le, imu soh thei. Nungah ahoi thim khat akisu khat ito kalse chu. Ijun soh jongle ki-i mai. Ahi chu kidalha le, katouna chu mi khat na lu khan te ta mai. Ina, katu teitei diu katahsan. In bon kitu chu non iti natu dan hi. Hia chu. Halna kiti hi mo lou ngai poi. Kei sola hi bola niseh a kahal thei a. Pathen thu kahin seina sot ta, tuni chan geiya kahal hal jeng theina chu, vannoi mite nanei jou lou khat kinei chu iti ba kei kipah ta dam kati na. Jesu in asei khu la, kapeh hi vannoi min apeh tabang ahipoi. Tua, nakipah thei louna ho hi ipi ham tile, thil khat nanei, thil khat namu, thil khat nachan, ahivang Pathen peh ahilou jeh a chu nakipah lou. Kipana kiti Pathen peh. Kipana tah lunggil a kanei hi Jesu neipeh ahi. Leiset kipana sanga lenjo, van kipana kanei tai, ti chu la na. Leiset kipana sanga lenjo, van kipana kanei tai. Ipi ti ahile van kipana hung neilou, leiset kipana hung nei. Anei a chu neilou. Aboina na. Aneilou kati vang a leiset kipana beh anei u chu. Jing le gal hou a, sum le pai nei vang. Eimi ho chu le car a tou le lam jong jot thei talou. Amit jong 50% a ha kit na. Oi, ki roi. 50%. Tabang bep seu chi. Na. Din doi bu doi ta, Jesu maicham thil ho, ipi ho, Pathen in ahandohna le, tuni jan a itohna di ho, ilungsung uva. Tui banga chan theina dingin taona nei masau te, tao te le. Hallelujah, ka Pakai le ka Pathen ka kipah e. Nangman nasei ngai a, nasei dungjuia, namite hon donbutna nei uva. Tunia kipana jal a nang koma kipa vetsahna thil ahin bol ho hi nakhut a kahin handoh in ahi. Soma khat hijongle, adang dang kipa thilpeh hijongle, naboncha kei nangma koma kipa umtah a nasan dingin nakhut a kahin handoh in ahi. Mangthei thil ho hi, mangthei lou thil tamtah boldohna manchah thei dingin, akol thempa le, avop thempa le, mangcha thempa nakhut a kahin handoh in ahi. Tuni jan in, nalajai laimun a kadin tah jeh in, akimanchahna ding kasei kabol katoh hi jouse hi keima lunggel hilouvin nangman pha nasah dungjuiya eipuiya, O Pa, namin theng khohsahna jal le namite nakhohsahna jal in, nalacha hi nangman sangan naman banga manga, twisih lengpi twi nasosah bangin, Pakai, kahoimona le kamitmona jouse sel manga, nangma loupina chengcheng chu hin tahlang dingin ka Pakai Jesu min kataovin ahi. Tulai mi tamtah in asei, vannoi aboi tai, vannoi aboi tai. Keiho hin ipi agel a vannoi aboi tai ti asei ham? Kalungdong e. Ahile nupi ho pao dan chule ka insung aboi tai, ka insung aboi tai. Aboi tai ti nu hi ipi aboi tai ti ham, kalungdong e. Hiti kahoi seisa kile ka houbung aboi tai, aboi tai. Ipi chu aboi tile kahe he. Tua Manipur boi, India gam boi, America boi, European, Asian, abonsa boi ti hi mi tamtah statement ahi. Ahile Bible hi vet le vannoi leiset hi Pathen in aboi dinga asem ham hilou chu. Genesis chapter 1 koi vet na hile, ipi a kipan ham Pathen in vannoi asem in, asemsa in aven in alung ahai behseh e, achaina ipi a chai, apha behseh e ti chu. English a, "It was good, it was good, it was very good." Apha behseh jinge, tia asei ahi. Akhuti ahile, A to Z Pathen in vannoi leiset a akoi le asem jouse hi khatcha aboi ati pon ahi. Tunia le chun houbung hi ibola boi ham, kalungdong e. Kachate, kajite hon boi asah teng le kalungdong e. Ipi ham aboi? Kei vang, kasei a kiphatsei toh kilou in kaboi khapon e. Ipi a kaboi lou ham tile, Pathen hi i-oja a pan teng le kiboi lou. Pathen hi i driver a pan a le kiboi lou. Kahinna a hi Pakai ajao teng le kiboi lou. Nahinna a hi Pakai ajao lou ahile, nasei chu dih ahi. Ahile Christa Jesu hinna a neiho dingin vannoi hi aboi e kati lou pon ahi, boi lou ahi. Ahi chu vannoi aboi e nati le Pathen toh nakinel ding ahi. Pahcha boi a. Tui alon dan nakhel kham tui. Tui mol langa long namu kha ve, mol langa tou lou. Akhuti le boi e ti ti chu la. Vadung aboi ti, vadung aboi ti. Kho langa ham kal tou ti. Asang langa tui akal tou ahile. Bai a chu la. Phai langa nalen su kichai chu. Tuni chan geiya vannoi leiset Pathen thilsem ho hi khatcha kikhel lou lai, Pathen thangvah. Amen. Pathen in athilsem ho hi khatcha khel ngai asa pon e. Tui jong akhel lou, hui nun dan jong akhel lou, guju dan jong akhel lou, asi ahung sona ho jong akhel lou. Tuni chan geiya nisa jong alampi akhel lou, lha jong alampi akhel lou, ahsi ten jong alampi akhel lou, avah dan ho jong khatvei cha mol kha lou. Hiche hi ipi asah ham tile, ima jouse kikhel jongle, i Pathen u hin, i Pathen u hi khel ngailou, khel ding neilou Pathen ahi. Hallelujah. Hia hi tuni jan a hi topic isei diu ahi. Mite pao a chu threefold world. Vannoi leiset dan thum isei. Nahet vannoi aumin, Pathen het vannoi aumin, chuteng le lhagao mite dinga vannoi dan khat um kit e. Hiche dan thum hi tujan a ikihoulimna dia kadei. Khatna chu ve le ven John bung 3 chang 17 a text chu ve le. Pakai Jesu vannoi a ahung e ati ne. He came to the world not to condemn the world, but to save the world through him. Ahungpa Jesu Christa hi vannoi a ahung e, vannoi themmo chan ding hilouvin, vannoi amavanga hinso ding le huhhing ding ati e. Khat vannoi, he came to the world, leiset a hung e ti, tua ichennau, ichotphau leiset hi asei nai. Hiche English pao a global ahilouleh, min a mu thei ichennau gam leiset hi English pao a chun geographical world. Ichennau leiset hi, Jesu ahungna leiset hi, leiset dan khat ahi. Anina chu, First John bung 2, 15 apat a 17 chan chu isim a ahile, nahon vannoi leiset ngailu hih. Tui nung le vannoi leiset ngailu chu, alungsunga Pa ngailutna chenglou ahi, ati. Danger dan chu na. Nahon vannoi leiset ngailu hih uvin. Tui nung le vannoi leiset ngailu a chu, alungsunga Pathen ngailutna chenglou ahi, ati. Min vannoi leiset angolpi thei teng le chun hiche pa hi aboi ahitai ti hettheina kaga sei ahi. Hiche chu ipi ham itile English pao a chun evil system of the world. Vannoi leiset kivaipohna le kivaihomna dihlou pa hi aseina ahi. Hiche pa hi vannoi leiset hiche koi vaihomna le koi vaipohna ham itile chun tunia hi Modi vaihomna ahitapon, Modi chu non-Christian ahi ahile, non-Christian vaihomna. Manipur Biren hi milim ho ahi, milim hopa vaipohna, china lhungpi pa hi, nahon najui lou diu ahi. Ahi chu Pathen hiche vannoi mite china lhungpi, kei china lhungpi ahipoi ti pa hi. Rom bung 12 chang 1 a aseina ahi. Chang 2 na chun, do not follow the system of this world. Hiche vannoi leiset mite, vannoi leiset lenggam ho kilungna le china lhungpi pa hi, nang kei chan ahi jeh chun najui lou ding ati pa hi, Rom a chu ahile. Paul in. Achaina dan thum hi ipi ham itile, John bung 3 chang 16 ibonchauva ipa het uve, gasim khom u hite. Ale. Tuchan geiya John bung 3 chang 16 pai helou mi kiti chu athi dinga qualify ding. Okay? Gasim u tele. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahi, koi hijongle ama tahsan chan chu manthah louva tonsot hinna anei thei dingin achapa changkhat chu apetan ahi. Na Bible chang sim u chu kangai le, mai nahapoh behseh uva. Na o kisan u jong chu mai nakai lhah ahitai na. Ahi jong le kipa ume. Cha chu ipi ham itile, Pathen in banga angailut ati teng le, amasapa jong jaolou, anina pa jong jaolou, athumna vannoi leiset hi, itobang vannoi leiset ham itile, sappao a chun, world of peoples. Vannoi mihemte, hiche vang hi Pathen in angolpi ahi, hiche vang hi Pathen in aboipi vannoi chu ahi. Leiset thupi a lut ding ahi, dan thum ahi na, adan masa hi, ichennau leiset, adan nina pa hi, kivaipoh, kivaihomna dihlou. Masang lai Babylon te kivaipohna ho, Egypt mite kivaipohna ho, hiche ho chu seina in tua hi Modi vaihomna, ahiloule. Tun America bang khut hon um da Donald Trump ahung doh phat na hi, sepai ho jong, Hallelujah, ati vai tai. In the name of Jesus, ati vai tai. Obama na pu ahi, Jesu min aphasah talou vai. Obamacare kiti hi, transgender kiti chu, pasal jong numei asu, numei jong pasal asu, hitobang chu Obama nasatah a, Medicare, Obamacare kiti chu, medical hospital khat hi, vannoi leiset a sum muna loi tah khat ahi tulai, numei pasal kisu, tui in ka khabar jong chu ipi ham tile, the first lady, ama chu pasal ahin tua numei kisu tan a, Manipuri doctor, JNIMS a natong thu chu tui in kan khabar a kisei. Tua eimi lah a jong, pasal a peng, ahivang numei suh atam tan e. Hiche ho hi America boina in, Donald Trump hin Pathen ahet jeh in anom pon e. It is abomination, hiche Pathen thet le ta kha, ya Donald Trump hi, anasatah a tua America celebrity ti chu film star ho, Bollywood star ho hin adou u ahi ama. Ahi chu, mi nomsa, mi hausa, adih louva kivaihom ho toh kitoh lou ahi president pa. Ahi chu aman pastor ho, Bible asim ji ahi na. Unau kasei nom pen tah chu vannoi toh nakitoh ahile boina. Ahi chu, Jacob lam kisim ahile, bou numei jong ho, vannoi toh kihou thei hi Pathen toh melma kisemna hilou. Jacob bung 4 chang 4 na chu na. Hello ha. Hia ken katijat pen tah hi, Pathen toh ikidou kha ahile, iboi diu ahi ta. Pathen toh nakihou thei lou ahile, nadam sunga naboi ding, nathi nung jongle naboi ding. Tah mi chate nu le pa toh kihou thei lou hi, adam sunga jong boi, athi jongle boi. Leiset a nahing nu, nahing pa jingkah ni lah a, chini bong noiya navah nu, nahung sei le sa nu bang hoitah kesa, nahou thei lou ahile, van Pathen ngailutna jui ding bang nanom pah. Eimi ten, Meitei koma Pathen thu kasei le, alah thei uve. Ipi a alah thei uvem tile, nu jana, pa jana aneisa uve, hichun Pathen thu seilou pa chu. Ibungo, nang se, nama napa nanungsiba si phaobra, ya, phajana phao ita, tamo, atra uncle. Eigi thamoida ima ipa kaoba ngamde, ima ipa bou eigi lai ni, eigi Ishwar ni, aina lou jei, atia, mi nanu le pa jong Pathen tapa dia. Eimi te chu nu le pa hi mi chabol a kibol. Ahung te tina te se kin tina. Papa hi kana na mai. Eyong se se la, sum ho ma piang nai lou, sum ho ma piang nai lou, sum kua hung lou nai lou, na tu tai, a ko na piang nai. Ifiang na ta. Anu le apa toh kihou thei lou mi kiti chu, van Pathen toh kihou thei lou. Jesu Bible ka ve na le. Eimi te hi i vangset nau khat hi. Leng chu le khosung khat a kitu kiti hi bol thei lou. Ela, apa toh kitu, anu toh kitu. A u te, a u toh kitu. A nao toh kitu kiti jong hi, i bol lou. Hiche boina ve. Tuna vannoi leiset dan khat pa i kam tile. Hiche vannoi leiset mite jouse, angolpi, akhampi hi, geographical ngol ahi. Naga te ipi sei ham. Naga and their land shall not be separated. Naga le chennau gam kikhen thei lou ding ahi. Kapu kapa te uva hi, Pathen in eipeh u ahitai ti. Israel te thusei sei kaga sei, mi ja nam da nam mo ti la chai a, Israel thusei. Israel te pa ma ga pa chu, uicha ho na ki pa ko jong le ko na ko ki ma la lu da. Vohcha ka ne, o na dam dam na me ki. Isi ma na chu ti vohcha ka ne da da ham. Asunga thilha lut hin ta kithat masa pen kiti. Ei pa hin ko. Thei lou. Pathen cha nahi lou ahile, Pathen pa in pa ve lang, Pathen chate umchan thon lang, Pathen mi bang in um jong le chun, mi phan he ma na kihe ding ahin, Pathen in imacha ti lou. Tia Naga te, Naga and their land shall not be separated. Ken kasei chu, my brethren Naga, oh my brothers and sisters, you gone crazy after land, money and wealth. Nei le gou a nangol uva hi, Pathen nangolpi pouve, kalung nase uve kati. Ahi chu Nagaland kiti hi kasimdoh e Bible a kati. Ahi jong chu Chandel a kasei nalai hi, NSCN-I ho a dimset ahi. Kalol a me thei ve hi. Nakhoi lam nate, Nagaland leite, Kukiland su leite kati. Kineisa bou hi, eiho a khatcha um poi. Kona siam ka Pakai nase hi, hallelujah. Psalm 24 le ta, lei le van a sunga thil a dimset a koi hi, aboncha Pakai a ahi ati chu ahile. Nanga hilou. Hia chu kani lei jong chu nanga hilou. Thai kula nanga, thai kula lhagao thu jong kei sei lang kani lei vang sei u. Kani hi pana pha hi, kani kibi poppy ahi, is a kind of flower ahi, pahcha khat ahi. Pahcha hi nang an ah nin lang, atilkho ah nin lang, anai nu lo lo in lang, kisu in lang, in chenna nei ti Bible a umlou ahi. Thoi kasei tin a mi tamtah in, oi pu phachom ponte. Pathen in pu kite in chendoh na dinga kani lei eipe ti um ti. Ayo, sen na sen ba. Ai, chu jong sen o kasei a pastor han sipai. Ei, la mi hin kun na, hin kun na gam in a pu. Keiho, Ukhrul gam ho chu kakimuto jongle keihon, kamdam a kakihou loupi, ahivanga kakinah loupi. Kikimu jong a si dam. Hello, brother, ti nei chu jong. Keiho kakichuto di del le. Na ron thi mang kei. Asei sei la tho ko pao chapa la kan chapa ga mang kei. Na ma sei ai ta hung in. Acha khat na, ikin na kipu de. So ho a e ho a, acha khat ipi le, i hao mo mo ngap. Ta phai la ngai le, i kamu dam a, dam a cha mo mo kimu kal. Pathen in namu a pai ve lou jo, i langa na gel pa, na pangal charak pa kamu. Hia sa Pathen. I chennau leiset hi Pathen in naboipi dinga asem ahipon, Pathen nageldohna dinga asem ahi. Hallelujah. Reminder, reminder of His love. Ama ngailutna isimdohna diu, ijildohna diu, ihetchetna diu, Pathen thilsem apha ho jeh ahi, eiho jong Pathen thangvahna le pachatna idimsetna diuva asem ahi. Kinah a, kichu a, kithatona dinga vannoi leiset hi Pathen asem hilou ahi. Kasei khel lou hile. Tua jong mi nu mi pa sum le pai a ikinah teng le, i fail ahitai, tua topic number 1. Hao le vai a ikinah le, i fail lou ahitai. Chih le thim a ikinah le, i fail lou ahitai. Kei jong hi Bible thim hon nasatah a eidem. Khatvei jong chu gollhang khat nasatah a eidem. Pastor Solar Theologian jong hilou, sepa ho, mingol pa ho, hon hon pa ho, hon na to to. Ken, mo khun khun pa e poi, mo va va hon ei ko e. Hin thim lou. Mo va va ho, mo hin hin ho, mo khun khun ho dinga chu, ipi ba kam dama thu kisei te. Ichate hung sei ngaito le, hung sang ko. Akho ho hi. Ngo boy, do ko le sei ngai ho. A sei ngai sei lou le break ho lou ding ma ti chate. Kei vang iti le mi pa te hoi AK-47 khat kipu le le ngai. Ichate jong mi lou ding ngai le, dam na lut tho tho le ma he doh ding. Ya kachate ni pastor gunda pai. Pastor toh kakilou. Kalim kalim jong hi gunda ho toh kakilou. Ho kasa. Pathen ahetna. Hiai vannoi leiset mi tamtah ana ngolpi chu. Solomon in jong ana ngolpi chu leiset. Tua ding hi mi tamjo hi ichung uva Pathen natoh akilah thei louna hi ipi jeh ham tile, Pathen thilsem vannoi leiset a ingol a, Pathen asempa ingolpi lou pa hi Christian te dinga ibol khel u asang asang. American numei khat ipi asei em, ajipa toh kin a kikhen lon chu, "My husband only love my body, doesn't care about me." Kajipan katahsa bou adei ahi. Ka life, kahinkho agel khoh poi ti. Atam atam chu la na. La. Janse le jinu mai hen hun internet vang a jing kha ti le. Bei ti cha bei lou. Hiche loi hui chu me ken ka target hi tunia. Vohchal bol a bol di kati ho hui so hui chu. Ha? Hia leiset a hi Pathen in hiche nau, leiset hi boipi dinga hung hilou ahi. Satan in Pakai Jesu le ama hi, vannoi leiset hoina le loupina ho avetsah a chu. Pakai Jesu phat dan kei hilou mol a pat a kan suhpeh lha di. Ol ol a kihoupi chu la na, kinahpi kham lou asah lou. Kidalpi kham lou asah lou. Chapang neocha khat in milen tah challenge abol tah bang ahi chu Pathen in made tilou. Ama sempa ahi a, ama ahi a, hiche jouse kahang na dilsun la, nape inge ati. Ajamo dan hiche jong sen Satan hi na. Aga lhep ngapcha chu. Min na Pakai kon hita chu lhep ngapcha nai le, leiset melhoina le loupina hi, tunia ibola ihet ta diu ham. Inchen, louchen, khonung ding kiti ho hi, kagol a pat a kaboi kha. Ka insung a kanu le kapan ipi asei em, Lalboi, na future ding kigel in, khonung ding tu ha gel in, khonung a ding hinkho Pathen mong in boi, khonung ding ha gel in, kaboipi lou pi ken. Ahivang a miching kahi tin kei hi. 1977 a chu khangdong neocha in ahi. Ka pengthah lou khoh heta, ken kibolna jouse kana del a, kahung pengthah phat na ahi. Tunia ken sol a kaboipi talou chu, Pathen chu sol a la boipi chu. Hallelujah. Amen. Football in mi adel a, mi in football adel. Namu kha vang football in mi adel lele. Hia football peh pa chu. Football sanga thupi. Ahivanga aminthanna chu ipi ham tile football chu ahung kit lou vai le kichepna ding chu. Vannoi leiset mi, Satan le Pathen hi, eiho football hi vang, Pathen le Satan kichu vai chu. Football chu Messi kivah nai chu. Ronaldo kivah nai chu. Tua Satan hin mihem ho hi kivah na nai chu. Pathen vang chun mihem hi kiveina, kivahna neilou ahi. Hijeh chun vannoi leiset toh ichennau. Eihon ithupi sah lheh vang uva, Pathen in boipi kamasah lou hi Pathen thangvah in. Matthew 16:26 chu vele chun, min vannoi leiset pumpi nei hen lang ati. Ahinna chan ipi phatchomna nei ding ham. Hallelujah. Vannoi leiset pumpi le sol a chu compare abol chu Pathen. Jesu. Ahile Pathen koma chun Pakai, vannoi leiset pumpi le sol a hi, hoiche nalhen dem tile Pathen in sol a. Mo, mi kahi lou chu. Ka gol la lai nunga hon, koima chan lim kilahpi ding hi got kha. Ken kasei chu, namin u leng e. Ahile ka loi man pi sam nunga hoi hoi kahi lai le. Tola namai kivet ni lang chen lou ni. Kamai kivet dam. Nunga hoi kati chu ne. Tua leiset chunga mai kimu thei. Hia ken ka gol lai phat kiti kaman lou vai. Ka sam nung hi phat ka vet la ka po kha lou. Sam thi jong kaman lou tuni chan gei hi. Ka khut li hi. Ai ta ka bol a. Chai. Sol a jong hi ka bahang ke ka bai ha lou lai. Nangho jong nahe. Ken sol a kahe lou lai. Het ngai kasah lou chu ken. Ipi a kasei ham, kathupi kakhen chu. Pathen in leiset pumpi sangin solal sangjo na koi, Pathen thangvah in. Amen. Ibola min ju adon a kihosa kikhai lih thei ham. Ibola drug anei a kikhai. Ibola kani a ngol thei ham. Ibola sum a mi ngol thei ham. Nangol jeh a, nangol e. Kaloinu toh, kaloinu hin lakh 10, 20 lhing ding chan chu min asum athahpi chu. Alaina tin e, ahi ti ding ham lang he lang kana pe lou ding. Nana het le ibola nana pe da, nahet lou jeh a naboi chu ne. Tuna nakichenpi pa hi, nana het lou jeh a, nakichenpi nunga nahet doh jeh a boi chu la. Tua hi chu boi lou chu hi chu, kakichen masang lou na sol a la hetchen a kichenpi aboi lou. Aboi lou pa, boi lou. Hallelujah. Tua ji nei kisih jouse ipi ham, anunga ahet lai a, ahet nu hi, itobang nu hi ham ti hetchet lou a, hetchen lou khat nakichenpi a chu, na insung boi chu. Numei kisih hong chu chu. Hoilang nave na kipa chu nakikhen hi lou. Phatah a nave mo lou. Pathen in eipeh ji chu boi lou. Kaloinu thi thi a kin, atah kei cha Pathen koma katao a. Epa, numei kalhen nom poi, kin kalhen le kalhen khel ding nei ven. Pathen koma katao a. Hetphat lou Manipur jong hilou, Nagaland a toh kaloinu. Pathen in. Ajan manga, ka inneipi kache a, kache dinga eihelpi. Chuphat a chu dang ngam ta a, kidei lou lheh vang a. Ahile tua kakichen hon le, eidei cheh cheh. Phaisah cheh. Chuchu chu ken gal a nahet sanga, kakoma nam ding le. Ka value nahet. Ipi ham kahoi le chu. Numei chu ilungset le niseh a ivetsah ahile, kihoi hih jongle bol ase kibang jongle ichop chop ding. Itobang in dun le lun lang, em le lun lang, na figure hoi lang, na mel hoi jongle, niseh a naji navet ga jing ahile, najinu nakoma cheng nom. Ikichen masanga lim kiven tin kichen chai tin lim in imacha pou lou. Kingailu pou. Hallelujah. Jan tuni vannoi leiset hi phatah tah in gel ta. Ichenna vannoi leiset hi kadem poi, ken sum jong kadem poi. Kani jong kadem poi, ganja jong kadem poi, sumkol vei jong kadem poi, imacha kadem poi. Ahivanga kadem chu thil dang ahipoi, Bible in asei hi, vannoi leiset hi ngolpi hi kati. Ahi chu leiset hi permanent. Number one, permanent. Imacha permanent lou chu. Tonsot, tonsot dam ding kacha lou. Hoina jong permanent lou. Hatna jong permanent lou. Chihna jong permanent lou. Boltheina jong tonsot a um lou. Damtheina jong permanent lou. Tukum a damthei pa chu Covid teng le khun ja het nam an mul a jot mai chu. Tuna damsel a lasa khat tu jing le thai a BP stroke a mo chem the lou chu. Leiset a hi imacha khou lou e. Amen. Sapte, decay jing ati chu. Mun mun jing, pul pul jing, hitia chu akim suh suh jing ahi. Hichea chu suh kiti ho. Vannoi leiset. Timothy in asei chu la. Tahsa lam thil kisan hi phatchomna themcha ahi. Amavang Pathen ngaisahna le godliness, Pathen mi kiti vang hi aphatchom pen a Timothy koma Paul in ahil. Hallelujah. Tuni jong tekah khat in lockdown aume. Coronavirus mi jouse atha ding hitante ti taute. Na jong athi ding lah lisa na jao tai ti taute. Jao jongle chun, tonsot hinkho lou nanei ahile, akhoh poi. Coronavirus in asuhset thei chu natahsa hi, nahinna hilou. Natahsa ding hin ding hih in, na lhagao ding gel in lang hinkho mang in ti chu Bible. Eiho, tahsa dinga ahin uva, tahsa damtheina ding le hoina dinga sum tamtah eisel lou chu na. Numei khat jong nungah ho jong, hoina dinga chu in terms of thousand asumang a chat. Na hoi sot lou ding kahet, ijat powder nun lang. Thu ijat nu jong le chun, jingkah le bathroom a na che ding kichai. Nang ji nei tai. Cha na nei tai. Chuti le khun powder in ajo lou ngan hung leng doh ta ta. Na mai a. Hilang khat a Manipur map, lang khat a Nagaland map, na chalpang lai tah Assam map, na mai a map dimset hung tan. Hichu chun ipi asei ham, boipi hi, polam hoina, tahsa lam thil, leiset thil hi, ngolpi hi, hiche kisah lalpi hi ti chu. Tuna vannoi choi a um, gollhang ho, nungah ho, gollhang ho, na sakhao a um ta chu la tai. Ahiva mobile thu si. Ina kan koi chu ken mobile kiti in, houin sunga hi switch off bol kati. Pu jong ngai kasah lou chu mobile. Tuna kho dan hi mobile chu kijena chu, kihouna kijena chu, internet facility, communication, ima jouse advance hi chu, ha chu. Ahivang i khangthah ho mobile choi hi kavet nai le, Bible achoi lheh uva mobile achoi tau chu. Hiche lai chu ipi ham tile, Pathen touna ding muna nang natou tah chu, Pathen touna ding muna Satan natousah tah chu. Satan hi alen ahipoi, mingol ho nasuhlet uvin. Kei kajao poi. Mingol ho nasuhlet uvin, mingol sese in Satan adoh uvin. Hello? Vannoi leiset hi kavet nai. Lot chu ibola ipi a kipan ham? Lot chu ipi a mu a decision ala ham? Zoar phaicham. Sodom Gomorrah chu Eden hon tabang a mu chu la. Neh le chah ni, thil le chen, nomsah theina. An che lou hing hoi. Hichu, amit na, avet le nom asah. Neh le chah putna gam. Ahivang neh le chah put lheh vanga, acheng ho kisuh lou ve chu. Hiche a chu Abraham in Lot chena lampa chu che louva, thinglhang lam ajot chu, hallelujah. Mol kai chu ama hi. Gam nom lou lam kihen chu. Gam nom lou, lamto, gam hahsa, ahivanga Abraham in ajotna lam chu Sodom mite tabang cheng kit lou ahi, Pathen thangvah. Tunia jong, gollhang laiya, mobile choi lou, mi vet dia chu up to date talou. Nungah khat po le le lou kiti chu tulai a dinga chu up to date lou tina ahi chu. Person khat aga tol ding, anung lang sit sang ding, nungah nung achunga kingai leu ding. Don lap bora khat po ta nungah khat po ding. Spirit breaker umna jouse chance ala ding. Nungah nu apha sama kitep kitep ding. Gari tolpa petrol sun be ding. Chomkhat jeng ding le gynecology hung kit. Hiche chu ta chu vannoi. Hiche vannoi hi, aboipi jouse hi, aboina kichai lou hi Pathen thangvah u. Amen. Kasei chu sum kadem poi. Sum neilou vang hithei lou ve. Neh le chah kadem poi kei. Lou kadem poi. Ahivang kani lei kadem na hi ipi jeh ham? Akani kadem ahipoi. Kani kiman dan pa hi kadem ahi. Aphung kadem poi. Anai la, anai phung kadem ahi. Ahi chu Bible a, ajum asei, chuteng le government jouse social evil ati. Society suse, society dinga boina ahi. Christian te chu community a boi ho sudam dinga Jesun houbung apu ahi. Eiho chea mi dammo ding, mi thi ding hilou ahi. Kani lei kabol a, kahao sanga, mai lei kabol a, niseh a kaneh khop kaneh hi, kalungdam ahi. Kalhagao dam ahi. Amen. Tulai mi tamtah sum anei. Hao a hao, alungdam lou. Atahsa damsel, alungdam lou atam atam. Hilou ham? A in ahoi ahoi, asung damlou. Nungah hoi ahoi, agilpi pa. Golanga hoi ahoi, a cover, asung langa HIV kipu lele ta. Hello. Hiche chu ita chu i picture u. Pathen sum aboipi lou ahi. Ahinla, mihem khat suhmang na ding le, suhset theina ding, mihem khat kipalna thei ding, mihem khat khamna thei ding, mihem khat ngol theina ding pa chu Pathen in asem lou ahi, Pathen thangvah. Haosa khat Jaiñom Pokpi a ito, "Soi pu, ganja kibol lai chu, ganja iti na gel am?" ti le, "Gel jong ahi." Agel pa chun sei tong ho, in kigel kha lou. Lou, nang na gel dan a iti na gel am? Bible khui le Genesis bung 1 khui le Pathen asem jouse apha e tin. Ale ganja pung hi chonsetna na gel ham ati chu kei chu. Kei chu agel khel pa dan a khu attack in bol ken. Ganja jong apha na pha hi, ju jong apha na pha hi, khamtheih jong apha na pha hi, tablet jong apha hi, drug jong apha hi, apha lou hi nang le. Hallelujah. Nang jao da nang apha na pha chu, ju jong i don da la ban, acham in ahung po. Ju na suboi poi, nang jong ju na suboi. Hila, ju chu table a koi tamo. Aman mi suboi ka helou chu, jun koi na suboi. Lou lai koi na suboi a. Kani phung koi suboi, ganja koi suboi a. Asuboi nang nahi. Ibola na kikum lou lou na kikum. Nang panda tamo. Ju jong ka i panda le bona kikham po. Nupi ho sese khaini, ka ngol jou tapoi ti. Min na da da na ni sa dan dan na ka ngol jou ta. Nang le nang na kisuboi chu la. Koi na ha. Ibola na boi a, na gel dan boi chu la. Ibola na gel dan boi a, Pathen gel banga thil na gel lou chu la. Vannoi leiset a boi boi, suboi boi. Ponla boi lou, champra boi lou, neh le chah boi lou, aboi nang nei chu. Ipi ham aboi chu. Pathen in asem banga na man lou. Kon khat in ka sunga dammo dammo cha ha ne a de. Ahung dammo thi ding te pastor a ko va, pastor pa sa pha cha chi lu le si ki. Na lhaset sangin malcha ngol ta. Abai, abai, lhaset ngai lou. Na lolin malcha du a, na to na du lou. Ibola na lolin sese na gel, na to ding gel tamo. Ole mi to na kipu ham. Tu ka sei le min ngai sa lou chu, angai ngai a, sungkon mu kai lou pi ke. Tao in do chu la lamkai hon hoi pui pi pi na ne them ta, bona ka ne thei chu ni. Ai ba ka tahsa tu kitu tu ka ne. Ra. Tui hi jong la tamtah ne, ka ne lou pi ke. Atui lou tamtah ko ha ne thei. No, ala tui lou tamtah ne thei hin kai lou hin na. Ama ka ko dan ko han. Pau jang tu atui hi jong la hoi ko Pakai min in tamtah ne. Pakai min a chu ko na tui lou tamtah ne. Pakai min a i ne ding la tui tah ne. Hallelujah. Solomon hi ipi ham ngolpi. Vannoi leiset tahsa lou na boipi. Vannoi leiset ngailu hih ve, ati hi ipi ham. Satan in ipi ham ngailu. Satan in ipi ham attention ape. Na tahsa ngaicha hi Satan in avah. Eihon lhohcha i vah u, i ngailut jeh a kivah ahipoi. Christmas Good Friday dia. Bohcha na kihet lou diu. Bohcha hung pao ve lang nang ka bai Good Friday ti ti le. Ne te hi te ta. Ala sin tin, se ho min tin. En mo la thi hi. Kila ni lu si la ni ba ke ti le ka de. Amen. Satan in vannoi leiset a lunggel dungjui a pe chu, adudu a pe chu, angaicha cha a pe chu, vet nom nom a pe chu, vet a. Tuna internet gollhang atamjo aboina chu pornography ta. College student lang kasei, university student lang kasei, America boina, China boina, China hon ipi ham vannoi leiset a va nau hi porno hi chu la. Nungah gollhang umchan dihlou ho chu, nungah gollhang vahna ni. Hiche a nachate kot kikha khum a hung potdoh theilou. Nungah jong hel talou. Samnang nem a sem jong kisem ngam talou. Abe hung thot thim a, amu hung jum thim a hile. Nachapa chu aji nei sai tai ti kihet. Hena. Hichu nachaten aboipi vannoi chu, tua kasei vannoi poi, nasakhao a um mobile chun vannoi chikim kei a pu. Very small, very, very small, ipi ham, chip me tava, microchip chun carries the whole world and everything, A to Z is mobile chun apu. Mobile hung doh tila kihouna maimai pa chu imacha silou pi. Nokia chu phapi ne. A screen a mi jong kimu lou, thilha jong kimu lou, sanga jong kimu lou. Ikou pa number sese kimu. Hinkho neng te keu le, hinkho neng a. Adang pon. Valam te keu le, valam sese. Lamsi te keu le, lamsi sese. Adang. Tua hile, chu phat bol a. Facebook na ve la hung doh lou lou di hung doh. Nikhat jong hi Facebook kaloi ho to, kaloi ho, ka friend ho, kavet nai le Facebook a chu pu he no, ahilou be khat hung ki, akilou be khat hung chom don dia ji jang hung lou. Tamtah a, kasumang. Kasumang theilou dia jong dan ta. Hichu chu vannoi in apeh ta chu tuni. Namit vannoi in control go, nalungthim vannoi in control go, nalunggel vannoi in control go chu. Tuna Lamka kona anpui pa, car anpui pa, kataopi pa chu pen psychiatric problem. Ken kasei chu, tulai a lungthim boi jouse hi, alungthim chu ipi aboipi em chu chu check. Mind is engaged, already engaged. Ipi ham khat a i mind u hi achen den diu le, i lungthim ipi ham khat a i jung kho diu le, i lungthim i vannoi leiset sum le pai, sana dangka ajung kho teng le chun, hiche chu i sum i tamtah na ngolpi, akhampi chu chu. Hiche a chu sopite ho. Sodom Gomorrah chu Lot in aboipi a ipi ham ati chu, pa le pa kikoi, nu le nu kikoi, agam khangtou, amiho chu setna lama khangtou kit. Jachat namdan Senapati, Ukhrul District, Christian District hi ja. HIV 40 plus hi um chu. Ukhrul jong 40 plus, Churachandpur jong 40 plus, Chandel 40. Senapati jong 40 plus. Only Tamenglong chu HIV nil. Ipi ham kabuite hi, nachanu khat chu mi khat kajo nai le, that ngam ve ta Muslim ho tabang chu Rongmei te. Rongmei nungah kiti chu kidai thei lou chu nadei ai le, sung thum a la, nan se ding di. Ya ken Rongmei numei hoi ti a kana dei chu jong Pathen phasa a kana dei. Abon han la ken numei kadei chu pasal in akhoi thei lou, pasal anai thei lou, pasal itam khat aho le sung thum ho lou, khu kadei hi. Kaloinu masang chu khat dei nei lou khat in abel, achalpa ngan nu le ja bel tul sen ana tui jong pangaisa talou sung thum a la a, asei cha pan avang chu jinu hi. Pathen in pen kati ta. Cha chu kakichen thotho la. Min akhoi thei lou numei chu kadei. Mi jang ha be le le ho kangou ding ang kadei lou. Gari neo a, kichi phat phona, akong koi kit na. Hiche teni chu apoh lou le koi poh dam kati chu. Nuna ho le namu mi ti. Gel tau. Leiset hi pamaisa hih tau. Pathen in suhmang dinga akoi ta chu leiset. Ipi a suhmang dinga agon ham? Genesis a chu agon hilouvin, chonsetna hung lutna pat a hi Pathen in chonset suhmang theina dinga aleiset a hi corrupted a dei jeh a, mei a suhmang ding, amasa tui a suhmang tua hi, mei a suhmang ding a Pathen in akoisa chu, hia ken in thupi tah kasah. Suhmang thotho dei. Kimal lou hin tin na. Ang khat i thei a, ma gu ka lou pu la pa hi. Lang gu la ka in sa gu. Oi pu, a sin ve na sai ma pa. A sin e, ki bol ka tan te. Ati ta. Gu ka chet chun in tin in tha ka chen ka gu ka na ba chu. Tia chu ka loinu koma, si ve vo, Proverb in numei kilou jin va ta te ka ni si tan te kilou nom le kilou vo. Kijan a, kijan seminar ti ji. Ta ho, guang vat ding le kan pu va, partin soi lo, kung soi lo. Ka va me mu du le. Ta ho, insunga ho, cooperation ka hung leng do e. Kijan dan na. Kijan na ta. Ka kithu ko. Hia chu leiset chunga hi piang na pu. Hia Naga ten a chu Kuki ten leiset a ngai poi. Van gam a van sol le ti generation te. Tuna pau le na va lien ta pau sot ta independent mu ding teu ti la hung pi da va ta meng cha da ta. Ta hung meng cha an da lan da keu chang ve tu le chu cha da. Hung neo su che che ta. Ka den lo pe ahi ka si. Lambui a ka thusei na, Naga ho in na bol khel u lin le ka ti. Ka chang se Kuki chapa ka ti. Copy khat ka chan. Jingkah la ka thusei chu Tangkhul ho jouse chun nom asa va su kha pon a chun. Nilhah lang kei program um lou be chu mi khat in program i o ti. Ocha, nang na hai pan na kha bin. Ni ma ya ma ocha, ocha su lo tu, ma mu ma, ma mu hai ni. Ma mu hai ni. Ma mu hai ni, ma mu ka lo ni. A tu, ni la la na ka si. Ya ka sei chu Naga ten na bol khel number one. Naga sunga na boina jouse Muivah na doh uve, Muivah chu Jesu uve, number one na bol khel. Ani na, ka sei chu. Ani na independent movement na bol uva, India government toh kidou lou uva, Kuki ten na dou uva, Kuki tamtah na thau na bol khel number two. Na bol be uva le, na neh be nalai. Sa ka hung kum la le, pastor ka ni pi phat, o cho tu kum tu hai ku ni ni, yam na sensitive oi issue ni. Sensitive oi ni, ei na hai ku ni ne. Hurin, na ron sing sing le ko ni o cha, hurin mi na, nangbu chingthanpati kari to kuni. Kari to kuni, sil ka lo den. Jou sei sei a hin hin sa, thutah sei a, matah kithi jo pa. Na ha, manga, kiphat lam sa sa, kani ke ya kur kur sa. Matah nga kithi jo pa lo. La. Thagau vang hai lou, thagau vang kipah lou. Hita chu hin hin sang a la. Po thana, cho thana, muan le vang a piu. Hallelujah. Tuna jong ka si. Iti ba no le si ge lo ka. Nupi ho ibola na lai na, mi in chen na na lai na. Ibola na lai na, ti Pathen velu a mi in chen na na lai na. Velu di ka. Nupi ko ha ne, ama ji pa velu, mi ji ve di lai na na ve. Na ji pa ve. Na ji pa ki pa di. Sa pa mi mama pa velu si, lai la ka, velu si mo sa. Pa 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 ve chu. Hung kiha bol a, pa kichang hon to. Ka loinu toh ka kichen jou, ka loinu sei chu. I kichen masanga ka gel toh, atah tah ka mu phat in. Ka gel toh na bang he ta, ipi na di gel ham. Kei chun nang hi lung jong lunghang thei lou, lung jong lungna thei lou. Tou teng le ijam tah kin, umei ka nina ka sei kei ka bol kei le ijat nung jong le. Nang jong nei dot them ding kati. Chuchu la nang kisem thu chu la, ei su la chu. Mi ni mo nei chu la chu, nang kisem thu ka na tahsan chu. Ei ni ku kal kai chu. Ti lo la ha ja mo. Ka phung ka sa ho ha ja mo pa kai. Ka thi to ka koima chan he thi ni lai. Hallelujah. Ahivang ka hethem chu. Hiche leiset hi boipi khang kasa poi kati chu. Ama kete khantou a la na ngai poi. Hindu ho sanga khantou a ji lo ka nei ja chu. Nang na lung ya kho kho ngai mo. Te kha ka se le, oi pu keiho in thum se se kai ta ve, ka di le bol lo, keiho minority kai ta ve. Chu chan na lung ya kho bol da. Lung ya ngai lo. Hallelujah. Mi hao, Pathen pang lou a hao, Pathen jao lou a hao, Pathen dou lou a hao pa, 1000 pa sanga, mi dihna khosunga khat seh seh chen chu Pathen in, hiche pa jeh a chu, vannoi leiset hi tahsan chu, Noah te chu gel lou. Noah khat a chu, 100 la 99% is corrupted ta chu, mi 100, 100 la 90 la tu chun, Pathen douna hin common, family khat seh seh, Pathen toh kihou thei, hiche pa jeh a chu tuna, Kuki nam hijat hung doh kit. Gel ta. Muchi phalou papa inei sanga, muchi pha khat seh seh inei pha. Chapa 10 jukham kanei sanga, chapa khat seh seh. Pastor a pang thei khat chu, ana ana hung doh jong la kho ka sa. La. Chapa jong hi vadung kini, aboncha kani ni pa loi, ju don loi pa, khat thing loi nia chi, khat pa khusa, khusunga koima sei hung la lou, kiphao sa, itobang sa, ini sa, ngan uicha tamtah vah len. Kaloi nu tua nu hin cha nei talou chu. January a chu nao bu kala lou ta. Ka sei chu jong na vangpha hi, kinahpi ding na nei lou ahi. Na suboi ding na kasah ding talou ahi. Na kah nom le na kah di thu hin tin. Cha nei lou ho, ajing ho, agai thei lou ho, anun nom e ti na phat hung lhung nalai te. Ahijong coronavirus hung doh phat na hi vannoi leiset a hao jong gan lou, chi jong gan lou, America te jong abol thei pen a ikoi vai macha abol thei deh lou, athi tam pen a. Ipi phajo mo? Nangho mai ei bol a phajo. Tuna mai ei koma, mai tamtah na koma koma, mask jong nei louva, kate na kihoulim u chu America te sang nu na sang chu la. I in loupi tah tah chenga, medical i sang tah hita, thilna china phulang pe pha tah ahivanga, uicha thi vocha thi a khuti thi jot jot na. No, mai le ana pera tu chan ke coronavirus in jong na vet ngam lou hi pe lou. Ka vet vet le na, tulai vei se IC hi la ho jong hin ka vet nai le. Vai chale hen lang dammo le ang Pathen a kipe ho, koima behseh chi na mat lou. Ken hoitah screen ka bol ta. Website a ka thusei chu na ngai to. Ka vel sei lou ti chu. Pathen chenpi nam mite chu Egypt gam a hi la ho chun khatcha toh kha. Ipi a toh kha lam Pathen a chenpi ji chu la. Pathen in phatecha ga da bol chu la. David khosei tang a, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam lou ding kahi. Pakai chu kelngoi china chingpa ahin, ichin khel le, ati lou. Kelngoi china eichingpa, keima lhasam lou ding kahi. Hallelujah. Achaina ke, peace and surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Ka hinkho lhum keiya, thon lou hela, phatna le hepina ka nung a jui lhum ding ahi, ti Pathen phat. No, kani le bol sa kei, Pakai na sa kahi, tung jo ahi. Phai a in tam le, ka man kha lou in neina dinga, ahivang Langol a in ka nei thou thou la 14 a, Naga ka hung peng tha a, ka thuseina a. Cha ka kisem a, aman in mun eichohpeh chu. Naga te le Kuki te kidou, kei ka in mun chu Naga te Pathen in, nahon na melmate nati teu chu ka in mun chu da Pathen in ngansi u. Lakh 4 a foundation ase. Amaho family problem khat a sa jong thei talou, kaloinu he jong toh kahung kichen le, tuna gari kator Swift car ko ahin so. Ken sum neilou kiti chu kate, sum nei thou da. Ale, ahung kit phat na chu, ipi bol kit na tua kachenna gam ngai uva ko, lakh 10 le lakh 5 tabang lutna ko, kachennau in ko he chu masa kit, chu amani pi siam. Darling, nang vang nakidang mong mong e, nang vang Pathen in neitai, nalungset nei pura, gohom tabanga nasun na jing e. Kanunga lai ka plan jouse abon cha kei a. Kei aging nu, aging nun khatcha si kicha jong kakikoi lou, nachunga boncha kasun na ahin kati. Kei bol thei nei poi. Kula pa. Amen. Hiche chu ya kamu ham. Naphat pou pou ahile, apha nahou ding, naset pou pou ahile, ase a nahou ding. Amen. Pathen chun bat anei. Hia chu, min vannoi leiset pumpi hi nei jongle, alhagao ati chu. Ahin nachan tele, alhagao chu chan tele, ipi ham aphatchom ati chu. Amen. Tuni jana, ithupi diuva kadei ahi. Kei jong vannoi leiset pumpi sanga nakigel sang lou ve lai le, nahinkho kisuh lou ding. Taiho la inchen pouva kikite, nei le gou pouva kikite le, numei hon la jipa le mi ji te le ding. Pasal hon la ama ji nu vet nom tolou, mi ji gu thima vet le. Kinga to ta nathi va te ta chu. Bol lou ding chu. Napi Pathen, napi hi Pathen pi. Pathen in eipeh kham kham a kalung he. Eipeh lou jongle pha, eipeh jongle pha kasa. Eipeh jongle kho kasa. Ahi chu ipi ham tile Pathen keiya dinga pha ahi. Hallelujah. Katama Solomon chu hao dan chu kata. Kipana ni am Solomon. Asei kula nipi nu e thil melse khat kamu e. Mihem anei lou uvin aneipa suhset ati. Ecclesiastes a kasei jong bung 5 chang 6 na. Neilou uvin aneipa suhset ti chu adih dan. Tang le tang ahao jeh a Pathen mu thei talou, ahao jeh a houin kai thei talou, ahao jeh a Pathen toh phat mang thei talou chu la na. Vaisa te le, ma vai sopi vaisa te le tang Pathen toh kihou talou pi. Bible sim talou pi le chate. Pai na ho khang khang a lai chu, i chate khang va he houin kai ding talou ti chu, i chate pastor a pang ding talou. Kei evangelist pu chan bang, a Bible langa lunglut lou ahile chu, nangho evangelist lou cha ho chu, tunu nia chi lou lou ya chi lou. Part 2 sang ai lou, e kei ham khat a kichu a, hoi lam khat a bai lama, mi sung a don le lou, ti o ri. Ngai lou ta. Ibola military underground pung ham, ibola dacoit pung ham, ibola gunda tam hita, ibola ju dong ju kham tam hita. Ipi jeh ham? Solomon asei chu dih chu la. Mi ama la tu masat chu la. Nipi noiya thil melse kamu e. Neilou hin, aneipa dinpui ti. Hina? TV um ta pha ya. Tou muna kive ngam talou, lu muna hi kive kit nalai. Kingo vang khangai le, lukhap la nem pen kingai se kit. Sun le nung te film star ho, na vet chu na sim lou kit. Sun le nung te, na lung le a, Pathen na lungset na na gel lou ham? Gel nai lou. Pathen in sumil thei chi lou pi. Anina, evil system of this world. Solomon in avet khel chu. Pathen in apeh hi khat hi a, ji 1000 anei hi Pathen peh lou chu. Amit in adei. Alung in adei. Pathen in eipeh hi tamtah eipeh lou chu. Apoimo, akikho, akiphamo ho chacha eipeh chu. Tua chu Pathen peh. Idei jouse Pathen in mi apeh ngai lou chu. Ajeh chu ilungset le. Hallelujah. Jesu kapeh hi vannoi mi peh tabang poi ti, akhut ti ahile chu. Vannoi min jong apeh thei ati le chu. Bol ho, nadongma nu ipi napeh? Nungah suse kiti adongma pa chu. Amelma pa chu. Nunga khat kahe masa tin chun ipi dong kona. Mi lungset tahtah ahile, hai nati chu. Nei dei hih nati chu. Nei lungset tahtah ahile, nei hel hi gangtah in kihaidoh nati chu. Kalou ho kasim sah le, athusei jong hi. Atoh apehdoh ding ho ahi. Ahipoi, thumil khat aum e kati chu. Kalou ho nageldoh ham kati le, kageldoh e, min asei tah chu la, mi lungset momo le kihaidoh nati chu la, haidoh na chun jing. Kati, eipao jong nahe hih lai. Ipi sei nam nahet ham? Nunga tamtah. Ahi chu ma kahel lai chu ajeh ipa kahilou. Class 10 kasim chu. Kei miching kahin tin kamatdoh jou chu. Mi lungset tahtah ahile, lekha phaten neisimsah in, nang phaten simin, na, tu hi aphat ahipoi, ama behseh e. Kimat lou hi. Khongai tani. Tia kahet chet chu. Tua jeh a chu kalou ho koma kasei le, vision ahet le, kikhoh ta keiho kidoh khoh khoh e. Mo jong chu dih tho e. Ahivang iti nagel vang ti kahet nom le kadoh e chu. Kadoh e chu. Nunga gollhang tamtah ve ta. In the name of love, kingailutna a, adongmanu lekha simsah talou, a career asuhset, a future block abol. In the name of love, a life spoil abol, second hand asuh, ajonpi, amin asuhsetpi, hiche chu love hilou ahi. Solomon chu chun ahi. Bible chu sim ta ipi asei ham? Tahsa lam ngaichat chu ipi ham? Mit deichat. Hinlai kimoh vahchoi. Kithangatna, pride of life, kithangatna hi soi, pa khu nei poi ti sa me. Sum nei jong hi phatmo dan hi, sum nanei teng le, sum in ipi sem doh, kiletsahna sem doh. Hoithona sem doh chu. Creator of pride chu, hao kiti ho adeh ja dan hi, Pakai chu, mihao ho vangam lut sangin, hiu mi ho ama sa lut dai ko ti chu, ipi asei na ham tile, hao a mi ha, mihao te le, ahaona hi, ahaopa hi, hoithona le kiletsahna pi. Adeh ja dan. Imacha louva MLA sotdoh ho jong ve tamo. Eiho soiya, eiho vohna lendoh a, ahivanga aletdoh sa ho lou, iche teng ihou talou. No, nei mana na vet vet chu kei vohna len hi bol bol in kahet lih nom a chu kei. Eiho vohna len. Akiletsah thei lou. Public servant dinga eihon vote kipe chu. Eiho lhachan a tong dinga vote kipe chu. Mo le na, kiletsah dinga vote kipe. MLA pa hung ti loi Pu Solal hi tina sei ti na hil doh kha ve ka. Kakimu lon tin kasei. MLA ho numei khat jong, minister ho numei khat jong kahouset sah. Kache le kai, kaloipa boi a boi ahi, hethem vo ata ken. Nang ngaipoi ken kahol. Nang vote kape pouve kihol. Ajipa. Iya, chu vannoi leiset hi ve teng, system hi dih talou ahi chu ve teng. Agiloupa, natohna noiya lum leiset hi. Ka tamo va, nikum a chu Modi government a gram thei le, pa le pa kicheng thei, nu le nu kicheng thei ti chu, parliament a isi bill ka pass. America jong proposal nasatah a Obama te hon pressure ape uva, ahivanga Pathen hi hon ati nai. America hi Pathen country ahin, Pathen hetna country ahin, chuvang chu theilou ding ahi tia, pa le pa kikoi. Rome a jong chu pa le pa kikoi hithei ta, nu le nu kichensah hithei ta, Hovin a jong agop mu ta. Pathen a te thei um ta. Dan khang hi la sung a se di ding hi. Hiche vannoi leiset system hi. Koi system a? Melma pa vaihom nei ta, chu a chu. Hiche vannoi leiset dan ni nei Pathen hi. Hiche a na koi ding le, Pathen na chinga na koi thei lou. Ahile Solomon chun, vannoi leiset nopsah jouse chu thupi asah chu la na. Nopsah jouse nei chu. Tuni veta nungah gollhang ho, i gamsung uva mi suse pen hi nopsah nei chu. Chavang Kut i vet ahile, veta. Chavang Kut in bol uva pat a, eimi chate, i chate ju van don a, ju don hung them u tam. Crusade i bol a le, khangthah, i khangthah ho hung lou. Gospel camping i bol a le, hung lou ahi chu. Chavang Kut, beauty contest. Noplenna, zalenna, ahilou le nopsahna ti le, mi dimset a kikhop chu le chun. I mit u hin, van lam sangin, noi lam nopsahna i ve jo uve ti chu aphatchet nai. Tuchunga na hal mo uva le, chomcha ha. Vannoi leiset lam toh le switch off bol uve lang, nitum sunga hin. Pakai, na mit nei pe, ka mu chet thei le ti tin taona nei ta. Ka mu hi na mu diu le, leiset na lolhing ila lolhing hih jongle chun Pathen athangvah thotho. Amen. Ka pengthah a pat a, tahsa lama kasei dinga nom ka toh lou pi ke. Ka testimony sei le koima cha sulal in um um. Tum vei thi kit ka chu ke. Dimapur a gollhang khat hoi pu, Pathen thusei la ei mi ho la nang kahin um pen. Popularity lama chu sei mai thei na. Mi hon imo het le lou. Pathen in aphat aden diu le mi jong chan choi a na min ahet lou. Ka tu ho chu kasei chu ke. Boy, tu lam nahi nom a le, na gollhang a pat a khatvei cha na dam kha lou. E na tha jeh le thisan na tha. Na le hung jao kit. Bu na neh seh le, na thu ko ding. Jesu so la le. Ji na nei kit na le, na jinu, na kichen a pat a khatvei cha dam kha lou. Ajeh na gei le, blood cancer a thi ding. Thu la nei nom le, khatvei na thi ding, chat gei ding, paralyze na hi ding. Oi, pu patan te. Thi da tan ka te. Jesu so la le. Na le lang na mo le, ta no me hin, kang kipat na pen ka. Ahile Pathen ka thangvah e, ka chena lampi ahoi lou vanga, hiche lampi a chu Pathen toh kilhah kang lou va ka che. Nomsa tah a na che teng le, hiche lampi a chu Pathen che lou ahi, ajeh chu nang mihem lampi, Diabol lampi ahi. Diabol lampi kiti chu mo vano me smooth ahi, mangthahna lampi chu ato a ahi, lamlen len ahi, ache tam ahi, ti chu Jesu ama tah a asei, hallelujah. Amen. Hinna lampi vang chu, akot ajim e ti chu, ahi ta jim che che ahi ti chu, ama vang, na alu na lo, ang kil ahi, hallelujah. Ang kiti chu, nopna kichai hi, tahsa lam nopsahna hi, gentheina kichai hi, na kilhen ding thu ahi. Tujan na kilhen. Saikul a thingphai a KBC ka kimanchah a chu, chapa jong neilou, chanu ngen tamtah nei ta chu, chukum a aman sei chu kei ganja lei a haosa nga chu, mai lei bol ding, val lei bol ding, Pakai in tuna ka neh khop ding, aneh nei pe ding ti Pathen koma ka tao ahin, tuni chan gei hin, khutdon ka pang poi, kei vang ka bol lou ve ti chu na, ahile insung maicham a sei mo, oi pu, chapa khat vang ka dei e, nei tao pen chu. Hiche kum a chu taona ka nei, hiche kum mama chu ajinu nao vop ma chapa hoisel ani. In gam dih lou, hallelujah. Asei sei val ta ho, thingphai a, cheng ka sopipa chu na, min sumpa lahna nei kit chu. Hallelujah. Tia ka ti chu. Tia ka ti chu la hi. Ka insung a business bol thei le thu, thil kal thei lou, sakap thei lou pa, kan kote la, ano pen, ahoimo pen, amimo pen pa, ahivang a. Ka chan pai ka insung a khat chang chang lou chu ka sopi ho. Ipi jeh ham tia ka sopi ka penpi ho, nopsah lampi jing a che jeh uva, khat chang nopsah a kichai lou. Vannoi leiset hi nai le la ka sem ti jeh a chu, tua ka sei hi la khat ka sem chu. Leihaona neina jong mangthaina, hoitah le deium me la langna, ahinla thina gu adim me. Eina lhem, eina lhem, phatchau ta. Hoitah le deium in alangna, ahinla thina gu adim me. Pathen in eimusah dan ahi chu. Chule, namit a navet le hoi deh vangin, thina gu adim me. Poisonous ahi, amen. Hello, ha. Nungah khat jong navet le, navet nom lheh vangin, navet nom dungjui a nache ahile, na kichaina ding chu nom lou chu gol ho kihet ta. Mi na don a neh ho na vet le, anop tuh le vang a, numa kichai lou ahi na. Hello ha. Masang lai a gollhang masa lasa them ho lo e da, lasa them tah kithang. Lo ha, i naopa u Lunchaho bang chu ka tung o. A o ngai a ngai khat na chu. Jongle, ane, adon pau chun, vannoi leiset a minthang ding ho chu minthang jou talou chu. Elvis Presley ho, Michael Jackson ho, Pathen o ngai tah tah a sem chu le jongle, nopsahna lama che phat uva chu, akichaina chu tonsot thina ahi chu. Kilhen ding ahi. Vannoi leiset hi hoi talou ahi. Ngai phat jong hi talou ahi. Vannoi leiset na nop jongle, na nop lou jongle, vannoi leiset i dalhahna diu nikho hi anai anai tah ne. Pathen thangvah in umhen na. Pai, tuni hin ka gel lai le, chajang ten na bol khel pou nahi. Jinglang teng le ka sei chom te hijongle tuni a topic hi sao jeh a chun introduction ahi. Hilai hi, ni ki i pansatna pau hi ka sei hoi lou vai le, jinglam teng le, abana ka sei te ho hi, hung hoi lou te hi. Hijeh chun hoitah ka sei chai got nahi. Hung koi dei tan ka sei chai dei tai. Achaina kei chun, world of people, Pathen in ibanga vannoi leiset angailut ahi. Ati chu Pathen in angailut pen hi mihem hi. Mihem vang aboi ding le, achabai ding le, angol ding le, akisuhmo ding le, achabai ding Pathen aphal lou hi, Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Kachate lah hin chabai jong kakhoh kacha poi ti namu uva, nakhut dom te, minu te ho. Kachate ho lah hin khat penpen hi chabai jong kakhoh kacha poi tiu chu nakhut dom te. Kachate jouse hi amimo ding le achabai dingin kaphal poi tiu chu nakhut dom te. Nang minu, mi tadang nun bon hiche chu nagel kha ahile, van Pathen in iti agel kha ta. Na, kei mi tadang pan kachate hi banga ka ina, achabai ding le, mi lungphalal ding le, lekha themmo ding le, mi nuisat le nuijat achan ding man kadei lou ahile, van Pathen in iti naphal naham? Ngaito ta. Tujan a kingaito te. Pathen douna mi tamtah hi thi ta chu tua. Pathen ajamsan a thi ta chu, so chu avangse jeng chu Pathen in akhoto talou. Ipi a khoto lou a? Pathen thu jalou hilou pi. America te example a, media, TV, internet, YouTube, aboncha in Pathen thu ja ta chu. YouTube ma, Pathen in eipe message min record na da bol a, kahet lou ka record a bol jong hi, mi tamtah ahuhdoh chu Pathen thangvah. Hinkote Haokip khat jong, Arunachal Pradesh Army chu. YouTube a thusei chu Sentry Post a, jukham 24 hour a, ram a la a, adon chai, atalou jong adon chai, ahina, Thingkangphai a, Churachandpur Thingkangphai cheng chu. Aman phone in bol a, ka number an kihou a, in phone a testimony sei. Oi pu, na lim vang kamu pu, vang kakipah le jeng e, tila na thusei kangai nom lou e. Kipah e, lim kimu nang kibol le kalung aja e kati e ti. Thusei bol a kei jeng hitai kahina jouse, asei tam ti, kalai le ti, kalung hang e ti. Na lim mu le kavoh nom e ti. Ahile nikhat Sentry Post a chun, vel thum kanei chun kadil sun kakap e ti. Pathen in amat ta chu. Japan a hi, YouTube a thu um jong hi, kei chun kagel dan a chu live session mi peng tha them kati le, YouTube a hin khu kikhel tama tam kit. Hallelujah. Pathen in manmo neilou, internet jong aman thei, mobile jong aman thei, ahi chu Pathen a um jouse hi amanmo khat cha umlou. Satan in mon aman lou a, asem lou pan mon aman thei a le, asem pan hiti manmo dang ti tuni jan pan agel diu ahi. Hijeh chun vannoi leiset a, mihem hi Pathen vannoi, Pathen in angolpi vannoi chu mihem ahi, mihem in angolpi vannoi hi leiset thil ahi, mihem in angolpi vannoi chu Diabol kivaitopna anompa ahi, naina. Ala? Diabol vaihomna jong hi anom poi ti dei poi e, anom dei poi. Anom poi ti dei poi. Nungah gollhang hon internet a engage ahi uva, Facebook ham ahilou le, ahin kasei tai, film theng lou ho vet theng le, nungah gollhang addict jeng chu pai, tamtah addict jeng chu lekha vet thei thei le, lekha jong sim thei thei le. Alungthim a chu chun khao a kihet banga, Satan in, chuti chu satanic worshipper, Netherlands a, amat lut pa, Satan pastor pa chun asei ati chu na, ipi asei ham ama thusei na. Manipur a khangthah ho hi, 100 lah 80 tabang hi, keiho custody a um e ati. Amaho testimony ipi ham tile, media kamangcha, nungah gollhang hoi Pathen thu agel thei, kagel sah tapouve ti. Media man. Lungset tah tuni nakile ding le, na mobile hi koi in lang, na mobile chu nakhut nom in lang Pathen koma taovin. Mobile chu nasuse dinga Satan mansah in kati. La? Mobile chu Pathen in neihih beh in. Chule, mobile na chu Bible umna chu. Pathen thu jong um a chu, YouTube jong um a chu, mobile chu second suse in kati poi na. Ahile, mobile chu Pathen in nei. Mobile chu Bible thalheng in koi in kati. Family si hi, Pathen in, chu mihem te naboipi hi, Pathen in naboipi, nang nahi ne. Pathen in boncha thu Pathen.